Dan Repiblik Moris, kan enn dimoun gagn 18 an, li gagn sertin bann drwa. Me kan mo pe koz bann drwa, mo pe koz bann bon drwa ki zot gagne. Zot ena drwa pou vote, zot ena drwa pou travay, ena mem sertin ki zot ena bann drwa pou marye. Me enn garson oubien enn tifi mizilman, enn ki pa konn lir, pa konn ekrir, li pa konpran lang arab ditou. Me selman, li finn deside, li dir, "Wi, mo'nn gagn 18 an, me mwa, mo pe swazir pou pran semin Allah." Alor, toutswit, ou trouve bannla, zot marse, zot al masjid pli pre, zot rant dan masjid. Zot pou trouv dan masjid, bann imam, abiye, paret kouma sin, e zot vini, zot pou koz dan lang arab, "Inna alhamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu." E sa dimoun la, vi ki li pa konn lir, li pa konn ekrir, vi ki li pa konpran arab, alor li pou panse ki tou sa ki sa dimoun la pe dir, li vre. Alor, nou pou met lor tablo bann kiksoz elemanter ki bannla pou vinn dir ou o komansman, e nou pou analize, afin ki ou osi ou konpran, mem ou pa konn lir, ou pa konn ekrir, ou pa konpran lang arab, me selman dan ou langaz, kan pou met laverite kler devan ou, devan zot, zot pou trouve ki bannla pe koz manti. Zot pe kasiet laverite e zot pe koz manti. Premie kiksoz ki bannla pou dir ou, ou bizin amenn iman. Bizin amenn iman lor Allah, lor bann anz, lor bann skriptir, ena plizier bann skriptir, nou konn Koran, e lor bann mesaze. Ena enn parti ladan ki zot kasiet, nou pou vinn lor la apre. Zot dir ou kouma nou kalima, La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Zot dir ou kouma ena sink pilie dan Lislam, zot dir ou bizin fer sink fwa namaz obligatwar, 2,5% tax ki zot pe dir sa, sa ki apel zakat ki trouv dan Koran. Zot dir ou bizin lir Koran avek tajwid. Ena dimoun pran 1 an, 2 an, 3 an pou kapav lir Koran avek tajwid. E zot dir ou bizin swiv Koran ek hadis. E zot dir ou bizin swiv hadis ek sunna. Se ou koumans rantre, ou ale. Me avek letan, ou pou trouve, ou rant dan enn masjid isi, ou pou trouv enn masjid li Sunna Jamaat, ou al pli devan, ou trouv enn lot masjid Tabligh Jamaat, ou al pli devan, ou trouv enn lot masjid Tawhid Jamaat, ou al pli devan, ou trouv enn masjid Shia Jamaat, ou al pli devan, ou trouv bann masjid Salafi Jamaat, ziska ki ena bann ki pe pronn extremis, bann extremis e bann teroris. Alor, se pou sa ki mo pe fer zefor pou expoz mesaz de laverite, afin ki zot pa tom dan sa bann klik la. Zot pa vinn viktim de sa bann group extremis, sa bann group teroris la. Alor, nou vinn lor koumansman. Iman, lafwa. Pe demann nou pou krwar dan bann kiksoz ki invizib. Lor Allah, lor anz, lor bann skriptir, lor Koran, lor bann mesaze. Parmi sa kat la, lakel ladan ki ou kapav, ki parmi zot la, ki zot kapav trape, touse, verifie? Se Koran. Se Koran. Aster kan nou ouver Koran, nou gete, dan sapit 2, verse 285, dir nou kouma nou bizin amenn iman lor Allah, bien bon, premie. Deziem, nou bizin amenn iman lor anz, an lord, pa kouma ki bann la ansegn nou apre, kan zot vinn la, zot pa ansegn kouma la, zot dir ou Allah e Muhammad. Zot koup anz, zot koup skriptir, zot koup tou bann mesaze, zot pran Allah ek Muhammad. E skriptir, Koran, mesaze, e dir ou kouma, "La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi." Nou pa fer diferans ant okenn sa bann rasoul la. Sapit 2, verse 285. Aster kouma mo dir ou, nou ena enn sel, parmi seki nou amenn iman, nou lafwa. Enn sel ki nou kapav pran, nou ouvrir, nou verifie tou seki bann la pe dir zot mem. Nou koumans verifie. Eski dan Koran, enn sel plas finn mark, "La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah" lor sa pavyon ki zot pe pran, zot pe touy boukou dimoun dan lemond? Eski ena enn sel plas dan Koran inn mark sa? Non, pena. Pena okenn plas dan Koran. Ale dir bann la, al verifie, pran depi koumansman ziska finision, finision ziska koumansman. Pena okenn plas. Allah insiste. Allah wahdahu. Partou dan Koran, mansionn Allah wahdahu. E Deziem kitsoz, ou dir ou ena sink pilie de Lislam. Ouver dan Koran, pena okenn plas finn dir ou ki ena sink pilie de Lislam. Parski dan zot sink pilie, ena enn kitsoz ki pli inportan ki seki zot pe dir, se ledikasion, iqra, ledikasion. Pli inportan, parski si ou pa ena ledikasion, fasil ou pou tom dan bann piez, bann extremis, bann teroris. Alor, zot retir ledikasion dan zot sink pilie, se pou sa ki azordi zot pe tom dan extremis ek teroris. Pena sink pilie de Lislam. Apre zot inpoz lor ou. Zot dir ou non, bizin fer sink fwa namaz, toulezour. Enn namaz, si ou pa fer, Allah pou pran ou pou met dan lanfer. Koumadir zot pe pran Allah, koumadir Allah li move, Allah li la, li pe atann kan dimoun fer enn erer pou li met li dan lanfer. Non, Allah li Ghafourur Rahim, Allah ena boukou lamour pou nou. Sink fwa namaz pena dan Koran. Ena aqimis swalat partou, 57 plas dan Koran, aqimis swalat. Parey kouma Allah ti dir Mousa alayhi salam, dan sapit 20, ayat nimero 14. Aqimis swalata li zikri. Parey, mem lord inn donn nou. Aqimis swalata li zikri. Ou trouve swalat ek zikr, seki bann la pe dir zakat, toultan li link together. Zot mal konpran ki vedir swalat, zot mal konpran ki vedir zakat. E zot dir ou zakat se 2.5% tax ki zot done. La, si zot kokin, zot atann Ramzan vini, zot tir 2.5% zot dibien pou zot donn bann dimoun. E lor la, zot vinn insilte dimoun, zot dir, "Mwa, enn kas zakat ki pe donn zot." Pa. Seki Allah dir dan Koran, bien kler. Allah dir ar Profet Muhammad, "Wa yas'alunaka maza yunfiqun." Zot poz twa kestion, ki zot bizin depanse? Qul, dir zot, al-afwa, tou seki zot ena anplis. Me sirtou bann dimoun, bann ris, bann kapitalis, zot tir tou, bann pei arab, touzour bann rises anplis, zot ti partaz sa avek lemond antie. Pa ti pou ena lapovrete, pa ti pou ena lamizer mor, kouma pe existe mem dan Lil Moris pou bann mizilman. Ena boukou bann later ki bann mizilman finn donn pou bann mizilman, finn donn sa bann sosiete, bann sosiete pe pran sa, pe lwe sa, pe fer biznes lor la. Alor, 2.5% tax pena dan Koran. Mo dir zot al verifie koumansman ziska finision, finision ziska koumansman. Zot inpoz lor ou pou lir Koran avek tajwid. Tajwid, ou pou trouve pena okenn plas dan Koran, tajwid. Ou bizin lir Koran avek tartil. Zot dir ou bizin swiv Koran ek hadis. Pena okenn plas dan Koran ki dir ou bizin swiv Koran ek hadis. Zot mal interpret enn ayat ki dir, "Ati'ullah wa ati'u ar-Rasul." Koumsi dire ou bizin swiv Koran, liv Allah, hadis, liv Rasoul. Me non, hadis se bann liv ki finn ekrir 150 an apre Profet Muhammad. Mem Bukhari, Sahih Bukhari finn ekrir 150 an apre le dernie Profet Muhammad. Pena okenn plas Koran ek hadis. Apre zot dir ou swiv hadis ek sunna. Pena okenn plas ankor enn fwa ki Allah dan Koran pe dir ou bizin swiv hadis ek sunna. Aster, ou vinn dan, ouver Koran, eski dan Koran inn mark sunnat jamaat? Pena okenn plas. Eski dan Koran inn mark tabligh jamaat? Pena okenn plas. Eski dan Koran inn mark tawhid jamaat? Pena okenn plas. Eski Koran inn mark shia jamaat? Pena okenn plas. Eski dan Koran inn mark salafi jamaat? Pena okenn plas. Eski dan Koran inn mark extremis jamaat? Pena okenn plas. Eski dan Koran inn dir ou vinn bann teroris, met bom, eklat dimoun, touy dimoun, tou dimoun ki pa dakor avek zot, tou bann dimoun ki expoz zot, zot laverite, bizin eklat zot ek bom? Pena okenn plas. Alor, bann zenn, zot pa tom dan piez, tou bann foste ki bann la finn invante. Efas tou bann foste, nou rekoumans depi koumansman, nou pilie iman, se nou amenn iman lor Allah an premie, lor bann anz segon, lor bann liv, bann skriptir, Koran, lor so bann mesaze, e nou pa fer diferans ant okenn so mesaze. Sa koumansman, anfin ki nou pe met din Allah ki trouv dan Koran 110, sapit, verse 2, kont lahwa al-hadis, hawa, bann hadis ki zot kontan pou zot dezir, pou zot depans zis 2.5%, olie al-afwa, ki trouv dan Al-Koran, sapit 31, verse 6. Sa se part 1. Nou pou ena ankor plizier part ki pou vini pou expoz zot laverite, ki zot pa pou kapav kasiet. Tou louanz pou Allah wahdahu, Segner de tout lexistans.